Cześć, witam Was w 138 vlogu. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam montaż kompaktu WC. Z tego co pamiętam, już wrzucałem materiał, ale każdy montaż jest inny i w tym przypadku jest podobnie. To jest starszy materiał, nie pamiętam już sprzed ilu miesięcy, ale jak mówiłem, mi się nazbierało tych materiałów. I tak pomyślałem, że wrzucę kolejny montaż WC, bo tutaj była inna trudność, o ile to można nazwać oczywiście trudnością, no ale być może się komuś przyda, jeśli będzie miał taki sam problem, jaki ja tutaj właśnie w tym materiale napotkałem. Generalnie no nie był to skomplikowany montaż, tylko było jedno małe ale, nie będę mówił, zobaczycie. Także ten vlog będzie o wiele krótszy od ostatniego, bo ostatni chyba tam koło godziny trwał, no ale i praca była tam urozmaicona i długa. Tutaj o wiele krótsza, szybsza. Mam nadzieję, że i ten vlog Wam się spodoba. Także cóż, zapraszam do oglądania, do subowania, do komentowania. Za wszystkie subskrypcje, przepraszam, i komentarze Wam bardzo dziękuję. Widzę, że subskrybentów przybywa, oglądalność wzrasta. No to mnie, nie ukrywam, cieszy, motywuje do dalszej pracy, do dalszego nagrywania, do dalszego tworzenia. Także nie przynudzam, zapraszam do oglądania i oczywiście, jak zawsze, zapraszam za tydzień na kolejnego vloga. Cześć! No hej, dzisiaj jedziemy wymienić kibelek. Kibelek taki porządniejszy, cersenitu, bezkołnierzowy, z deską wolnopadającą, takie bajery. Jaki jest, nie wiem, pani mówiła, żeby kupić porządny kibel, no to kupiłem porządny kibel i żeby tam przyjechać i wymienić, także już tam kibelek jakieś nagrywałem, wymianę kibelków, ale myślę, że ten też będzie ciekawy, także do zobaczenia na miejscu. No i tak, tutaj mamy do demontażu ten stary kibelek, oczywiście wodę wcześniej zamknąłem, wężyk zostaje, bo jest dobry jeszcze. I tutaj zaczynam demontaż od demontażu całego zbiornika na wodę. No jak widzicie, tutaj jest dość mało miejsca, bo jest murek, ta podmurówka, także pola manewru nie ma zbyt dużo, no ale trzeba sobie jakoś i tutaj poradzić i z tym. Można też ewentualnie cały kibelek zdemontować razem z tym zbiornikiem, tylko że później to przeważa, a jest po prostu niewygodnie. Ja sobie zawsze demontuję ten cały pojemnik na wodę. Także tu po jedną śrubę, drugą śrubę i w sumie nie było też tragedii z odkręceniem nieraz, nie idzie, bo jest przerdzewiałe, ale tutaj poszło dość gładko. Resztkę wody, co zostało, oczywiście wylewam i to na bok. Tutaj już przygotowane miejsce jest na ten stary kibelek. Także pokrywa te stare części też do kolekcji na bok. No i tutaj musimy odkręcić. Jak widzicie, jest to wszystko przerdzewiałe. Tutaj też nie było silikonu wokół kibelka. No i tu próbowałem to odkręcić kluczem, no ale jak mówię, to było wszystko tak przerdzewiałe, że nawet klucz tego nie łapał. Się obracał się, główka zrobiła, że tak powiem, okrągła.
No ale jest i na to też sposób, zaraz Wam pokażę, co tutaj wymyśliłem. Tu jeszcze z drugiej strony też próbuję, ale jest dokładnie to samo, jak nie gorzej. I tutaj właśnie morsem, szczypcami łapię, zaciskam i wtedy no, te śruby generalnie przy próbie wykręcania ukręciły się przy samej podłodze, także tutaj dobrze zacisnąć i po prostu ta śruba się ukręca. Jak jest przerdzewiała, a jak nie jest przerdzewiała, to się wykręci. Trochę zabawy, ale można sobie z tym właśnie tak poradzić. Ewentualnie multitoolem ściąć główkę i wtedy tam potem przy podłodze, ale tutaj się śruby poukręcały. Jak widzicie, kupę rdzy pozostało. I tak wstępnie przeczyszczam. No i teraz nowy kibelek, najpierw przymiarka, czy ta wysokość pasuje. No teoretycznie powinna, choć nie musi, co w tym przypadku właśnie miało miejsce. No było prawie, ale no prawie robi różnicę. Jak widzicie, już jest miska bezkołnierzowa, ta nowsza. I teraz tak, przystawiamy na razie tak na sucho. Jak przystawiałem, powiem Wam z nadzieją, że będzie pasowało. Zaraz Wam pokażę, no niewielka różnica, ale jak widzicie, odrobinkę jest przesunięte, jest no niewielka różnica w wysokości właśnie odpływu. Gdyby to rura była na wierzchu, można by było to tam podregulować, ale jeśli jest tak zabudowane, są właśnie takie gumy mimośrodowe i można właśnie zniwelować tą niewielką różnicę, jaka jest właśnie między starym a nowym kibelkiem. No i jak widzicie, teraz ładnie weszło. I tutaj podstawa tej muszli, jak widzicie, też jest węższa od tej starej. Także tutaj no, zostało na wierzchu śruba. No tego kibla niestety przesunąć się aż tyle nie dało, bo no, sporo węższa jest ta podstawa całej tej muszli, ale tam potem jak silikonowałem, to tam no, w większości zakryłem właśnie tą starą śrubę. No ale no, pewnych rzeczy się nie przeskoczy, by musiała być powiedzmy muszla z tą szerszą podstawą, żeby tą śrubę zakryła. Ale tak to jest, jak się no, wymienia stare na nowe, nie zawsze wszystko się pokryje. No i teraz mam zaznaczone, tam jak widzieliście z zewnątrz zaznaczyłem punkty, gdzie mają być te uchwyty do muszli, bo to już kiedyś Wam w jakimś tam wcześniejszym materiale pokazywałem właśnie ten typ mocowania, bo to nie jest, że kołeczki od góry, tylko są takie uchwyty, które wchodzą pod miskę sedesową. I tutaj jak widzicie, jeszcze tam troszkę sterczało śruby starej i teraz właśnie ten uchwyt przymierzam tutaj, żeby zawsze się tam koło centymetra, niecały centymetr głębiej od tego, co zaznaczyliśmy od zewnątrz. Tu jeden i tutaj z drugiej strony dokładnie tak samo. Tutaj być może, gdyby, nie wiem, było więcej miejsca, większe pole manewru, można by było ten kibelek w jedną albo w drugą stronę przesunąć. No tutaj jest na sztywno,
ten mimośród tam niewielką różnicę ma przesunięcia, także no, nie było pola manewru, żeby dokładnie zakryć tą śrubę, także no, trzeba było sobie radzić tak jak jest. No i teraz nawiercam właśnie na te nowe kołki, na nowe uchwyty i zobaczcie tutaj jaka jest duża różnica, bo tutaj praktycznie na miejscu tej starej śruby nawiercam, a tą wcześniejszy otwór to jest parę centymetrów od tej starej śruby, także no, ta podstawa w starym kibelku była no, o wiele szersza od tego nowego. No i tak, otwory, tak widzicie, tutaj jest praktycznie na tym samym miejscu, a drugi jest no około centymetra, dwóch dalej od tej starej śruby. No i tutaj właśnie teraz będziemy przykręcać te uchwyty do muszli, do miski sedesowej. Tutaj można od początku kluczykiem, albo też można ile da radę, powiedzmy śrubokrętem wkręcić, bo ma tam tą gwiazdkę na śrubokręt i potem resztę kluczykiem dociągamy. A można też no, wszystko kluczykiem dociągnąć, przykręcić, jak już komu wygodnie. No i jeden uchwyt mamy zamocowany, teraz drugi. I tutaj śrubokrętem przykręcam, to mniej więcej do połowy, swobodnie śrubokrętem można dokręcić, a potem resztę dociągnąć kluczykiem. I tutaj jak będzie przesunięte delikatnie w jedną albo w drugą stronę, nie ma się czym martwić, bo te pionowe uchwyty tam mają otwór przy otworze, także śruba na pewno złapie, jak nie w jeden, to w drugi otworek. I teraz przymiarka. Tutaj rozstaw, jeszcze mała poprawka rozstawu była. I teraz jak widzicie już ładnie wchodzi, tylko teraz właśnie tą gumę mimośrodową trzeba założyć. No i wsunąć, docisnąć już tak, jak ma być na gotowo. O, jeszcze dobijam, tak żeby to ładnie wszystko się spasowało. No przede wszystkim, żeby było szczelne. I teraz tutaj z boku właśnie śruby i śrubokrętem to dokręcam z jednej i z drugiej strony, dociągam. No i kibelek jest do podłogi, można powiedzieć, przytwierdzony. Tutaj należy solidnie to dokręcić, te uchwyty sprężynują, także do oporu dokręcić, żeby no, ta miska sedesowa się potem nie przesuwała.
No i jak je dokręcimy, oczywiście osłonki założyć, często w kompletach są srebrne i białe, także tam można sobie wybrać. No tutaj były tylko srebrne, także zakładałem to, co było. No i tu mamy, teraz możemy uzbroić cały ten pojemnik na wodę, bo no tutaj nie ma założonego zaworu napełniającego, no i tych śrub oczywiście montażowych, gdzie się skręca właśnie ten pojemnik z miską sedesową. Wcześniej sobie przygotowałem karton właśnie na kibelku, tak żeby nie porysować. Na kartonie sobie kładę i mogę spokojnie skręcać. Teraz właśnie te śruby, które skręcają pojemnik na wodę z miską sedesową. I tutaj ważna jest kolejność, żeby te śruby pozakładać, czyli najpierw zakładamy podkładkę metalową, potem podkładkę stożkową, stożkiem w dół i na jedną i drugą śrubę dokładnie tak samo. I teraz to od środka przekładamy tak, żeby śruba nam od spodu wyszła. I teraz tak, podkładka gumowa, tu pod spodem podkładka gumowa, podkładka metalowa i nakrętka. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, żeby tą śrubę trzymać, żeby stożek tej uszczelki gumowej, tej stożkowej, która tam od środka wchodzi, żeby właśnie w ten otwór wchodziła, bo później jak będziemy skręcać, to właśnie to uszczelni. I druga śruba dokładnie tak samo, czyli tu od zewnątrz uszczelka gumowa, podkładka metalowa i nakrętka. No i teraz kluczykiem przeważnie jest to 10. Dokręcamy to, dociągamy. Tutaj często jest tak, że ta cała śruba się obraca przy dokręcaniu, czyli można złapać jakimiś szczypczykami, kombinerkami i wtedy tą nakrętkę dokręcić. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, żeby dokręcać to do oporu, ale nie przesadzać, bo już nieraz tam właśnie mówiłem, że jak się przesadzi, po prostu może pęknąć cały ten zbiornik. Także dokręcić do oporu, ale z dużym wyczuciem. No i tu już mamy śruby zamontowane. Teraz jeszcze uszczelka. Tutaj uszczelkę można właśnie w ten sposób zakładać lub zaraz Wam pokażę, można bezpośrednio w te zagłębienie, które jest w misce sedesowej i wtedy założyć pojemnik na wodę, tylko trzeba uważać, żeby ta uszczelka się gdzieś tam nie przesunęła, bo wtedy przy spłukiwaniu będzie nam ciekło. I tutaj zakładam podkładkę metalową i nakrętkę motylkową. Przeważnie motylkowe są teraz. Jak widzicie, tu za dużo miejsca nie ma, ale trzeba sobie jakoś radzić. No i dokręcamy to wszystko z jednej i z drugiej strony.
tutaj powiem Wam troszeczkę niewygodnie, było strasznie mało miejsca. W sumie też można było całość skręcić przed przykręceniem kibelka, tylko że też niewygodnie przychyla, po prostu lubię po kolei wszystko robić. Nie zawsze wygodnie jest. No i teraz pora na zawór napełniający, tylko z drugiej strony zaworu oczywiście zaślepkę i tutaj od strony wężyka zaworek napełniający. To też przykręcamy. Tutaj nie trzeba jakiejś wielkiej siły, żeby to przykręcać, bo nie ma potrzeby, to nie ma żadnych obciążeń, wystarczy ręką dobrze dociągnąć. No i wężyk to tam kluczykiem lekko dociągamy, żeby też nie przesadzić, bo jak są plastikowe gwinty, można zerwać lub nie ma potrzeby jakiegoś tam mocnego przykręcania. No i teraz napełniamy zbiornik i tutaj trzeba tylko sprawdzić, czy w odpowiednim momencie się zamyka, tam ustawić poziom wody, przeważnie fabrycznie już jest poustawiane, choć nie zawsze, bo czasami jest albo za mało, albo za dużo, ale przeważnie jest fabrycznie ustawiony na odpowiedni poziom. Tutaj podregulowałem odrobinę, bo pani chciała więcej wody w spuszce, tak żeby więcej wody zlatywało. No i teraz spuszczę tą wodę, sprawdzę, czy nie ma żadnych wycieków przy spłukiwaniu. No i jak jest ok, to możemy założyć dekielek, wkręcić przycisk. No i pozostaje nam jeszcze zamontować deskę sedesową. I tutaj w przypadku deski sedesowej są też takie gumy, redukcje, które się właśnie wkłada tutaj w te otwory od miski sedesowej. Są właśnie takie białe, szersze, sztywniejsze i właśnie trzeba sprawdzić, czy ten biały, czy ten czarny pasuje, dopasować, bo nie wszystkie pasują. No i pod uchwyt, pod deskę oczywiście pod spód uszczelkę, śruba od góry i przekładamy to. I drugi uchwyt dokładnie to samo, czyli uszczelkę tam dobrze, żeby ona tam przylegała, wszędzie nie sterczała. Przekładamy od góry i od spodu możemy to przykręcić. I na razie to dokręcamy tak z wyczuciem, nie do oporu, bo po założeniu deski będzie można to deskę sobie ustawić jak należy i potem dopiero dokręcić do oporu, to zresztą zaraz Wam pokażę. No i tutaj te osłonki można już założyć. Osłonkę teraz zamontować deskę. Trzeba tak wcisnąć, żeby tam kliknęło, zaskoczyło. Ale teraz Wam pokażę właśnie. Jeszcze ona nie jest do końca przykręcona. Teraz ją ustawiam tak, żeby było wszędzie ładnie równo. Jak ją już ustawię tak, jak powinna być,
Wtedy od spodu właśnie już dokręcam do oporu, żeby się nie przesuwała, żeby była na sztywno. I tutaj dość solidnie to przykręcić, żeby ta deska po prostu nie latała później pod tyłkiem. No i mamy w sumie zrobione. Jeszcze widzimy sobie, ładnie opada. Teraz jeszcze tylko posprzątać. No i oczywiście jeszcze silikon, obsilikonować w koło, żeby tam pod muszlę nie wchodziła woda, żeby nie było tak jak w tamtym przypadku, że śruby były całe przerdzewiałe. Zresztą też zawsze gdzieś tam trochę wody w tych łazience poleci, czy coś, to zawsze tam pod miskę sedesową poleci, stamtąd się tej wody nie wybierze. No i jak jest obsilikonowane, też jest oczywiście estetycznie, a dodatkowo jeszcze usztywnia, że tak powiem, tą całą muszlę, tą miskę do podłogi. Jak to wyschnie, to dodatkowo jakieś tam zabezpieczenie jest. Czyli w koło daję tam z lekkim nadmiarem tego silikonu i potem szpatułką to wszystko wygładzam. No i teraz to wszystko ładnie wygładzam, nadmiar silikonu zbieram szpatułką, no i przy okazji wciskam tam głębiej pod tą podstawę, także są dwie korzyści. Tam potem jeszcze oczywiście, ja przynajmniej tak robię, że szpatułką, a potem jeszcze wygładzam to zwilżonym palcem, tak żeby było wszystko ładnie i równo. No i tak to mniej więcej wyglądało. No i tak, widzieliście kibelek wymieniony, całkiem ładny, mi się osobiście podoba. No i tam właśnie był ten problem, że było przesunięcie tego odpływu, a był zabudowany. Dlatego ta guma mimośrodowa, są specjalne właśnie takie gumy do montażu tych misek WC. Jak jest jakieś lekkie przesunięcie, czy to jest miska właśnie taka co z tyłu wyjście, czy od spodu warszawska, to zawsze można właśnie trochę przesunąć w prawo, w lewo, w górę, w dół i dopasować ze starego do nowego, bo tam przeważnie jak jest zabudowane, bo jakby zwykła rura była, można było to podnieść, a tu jak zabudowane, żeby tego nie kuć, nie rozwalać, właśnie takie gumy mimośrodowe są idealne. Kolejny klient zadowolony, mam nadzieję. A ja co? Jadę dalej. Także do zobaczenia przy następnych robotach. Cześć.